Oke, assalamualaikum guys. Sekarang ini kita akan melakukan pembongkaran pada laptop HP. Ya, laptop HP tipenya ada di belakang sini. Tipe TPN 1132. Model 14 CM0094 AU. Tampilan belakangnya. Ini model tampilan belakang. Ini model tampilan depannya. Oke, kita tutup dulu. Kita lakukan pembongkaran pada laptop ini. Caranya adalah perhatikan modelnya. Skrupnya, bautnya ada di sini 1, 2, 2. Kemudian ada di sini 3. Kemudian 4. Kemudian ada juga di sini 4, 5, 6 ya. Ada di bawah karet ini ya. Karet ini sama di sini, di sini. Jadi itu ada baut skrupnya. Oke, selanjut kita buka skrupnya. Bismillah. Oke. Kemudian sebelah kiri. Kemudian di bagian sini ada skrup. Kita congkel di sini. Di sini ada skrup, kita buka. Oke. Oke, selanjutnya di bagian sini ada skrup juga, dibuka juga karetnya ini. Selanjutnya sebelah sini ada juga karetnya nih, di karet penutupnya ini dibuka. Bisa dibuka congkel begini atau sekalian dibuka semua karet-karetnya. Oke, ada skrup sini. Selanjutnya di sebelah kiri, di bawah karet ini juga ada skrupnya. Oke, sudah keluar semua. Karetnya ini ada lemnya. Oke, kalau sudah dibuka, selesai dibuka semua skrup, laptopnya dikembalikan kembali ke bawah, lalu kita congkel menggunakan congkelan. Oke. Oke, semua dicongkel. Kita tujuannya ini untuk mengganti harddisknya. Harddisknya error atau juga mengganti yang lain. Oke, kita tutup terlebih dahulu. Pelan-pelan buka tutupnya. Oke, selanjutnya oke, diangkat. Ini diangkat ya. Oke. Alhamdulillah sudah keluar ini. Ya, tampak dalamnya seperti ini. Ini harddisknya, ini baterai internal, ini RAM. Jadi kalau ingin upgrade RAM, ini saja yang diganti, dibuka. Kemudian ganti dengan RAM baru atau RAM yang lebih tinggi atau lebih rendah. Ini kebetulan dipasang 4 GB. Kalau dibuka, ini kancing ini dibuka ke kanan, kancing sebelah kirinya dibuka ke kiri, kemudian ganti dengan yang lebih besar, misalnya 4 GB atau 8 GB, atau rusak tinggal diganti. Oke, jika kita ingin mengganti RAM, ini misalnya RAM baru. Kalau kita ingin upgrade yang lebih besar, silahkan beli RAM yang lebih besar. Kebetulan ini adalah DDR4 ya. DDR4 4 GB. Dan kita juga akan memasang yang 4 GB misalnya. Oke, kalau kita ingin mengganti RAM, ini RAM DDR4 yang baru.
Ini yang sudah lama. Kalau terjadi kerusakan pada RAM, tinggal RAM ini dibuka, digeser ke kanan, geser ke kiri, oke, otomatis terangkat. Kalau ingin mengganti yang baru, tinggal buka RAM baru, modalnya ambil, lalu kita pasang seperti ini. Kalau kita dorong, oke, dorong ke bawah, otomatis terkunci otomatis. Ya, ini RAM yang lama dan ini adalah RAM yang baru. Begitu cara mengganti atau mengupgrade RAM yang lebih besar kapasitasnya. Misalnya 4 GB, kita ganti dengan 8 GB dan seterusnya. Oke, itu untuk penggantian RAM. Oke, selanjutnya kita pasang kembali casingnya. Oke, casing dari penutup bawahnya. Oke, seperti itu. Kita tekan pelan-pelan, ada bunyi klek-klek, ya. Kita agak buka bagian ininya, lalu kita tekan. Oke. Selanjutnya kita balikkan laptop, buka pelan-pelan. Oke, lalu kita tekan kembali casingnya. Ada bunyi klek, dan ada banyak jepitannya nih. Oke, ya, tinggal dipasang sekrup-sekrupnya. Sebelum kita pasang sekrup, pastikan harddisknya betul-betul sudah terpasang normal dan terdeteksi di menu BIOS laptop atau laptopnya. Laptopnya sudah mendeteksi ada harddisk yang terpasang baru, karena harddisk yang sebelumnya tidak terdeteksi. Baik, selanjutnya adalah dengan kita menyalakan. Bismillah. Oke, laptop sudah kita nyalakan. Kebetulan di harddisk laptop ini sudah ada Windowsnya. Kita langsung kita tes. Oke, modelnya sudah muncul, tampilan ini loading Windows ini. Yang mana harddisk sebelumnya ini tidak bisa terdeteksi, apalagi muncul masuk di menu Windowsnya. Oke, tampilannya udah muncul ya. Ya, tinggal kita matikan dulu kembali. Lalu kita pasang semua sekrup-sekrup yang belum muncul, belum dipasang ya sekrupnya. Oke, kita shutdown. Shutting down. Oke, laptop sudah dimatikan. Kita tinggal tutup pelan-pelan. Oke, kita balikan. Lalu kita pasang sekrup-sekrupnya. Oke, kita mulai dari sebelah sini, sebelah kanan. Selanjutnya sebelah kiri. Oke, selanjutnya di bagian sini. Oke, di sebelah sini. Oke, sebelah sini ada tempat bautnya. Oke, kita tinggal pasang. Oke, dilengketkan kembali karetnya.
Selanjutnya di bagian sebelah kanan sini kita pasang kembali skrupnya. Oke, selanjutnya di tengah sini ada juga tempat skrup. Oke, kita rekatkan kembali. Kemudian sebelah kiri kita pasang skrupnya. Oke, sudah selesai. Seperti itu cara memasang kembali casing bawahnya dan baut-baut atau skrupnya. Oke, kita tinggal menyalakan kembali. Oke, demikian cara pemasangan dan penggantian harddisk laptop HP ya. Apa tipenya? Tipenya ada di sini tadi. Tipenya adalah model 14 datar CM0094AU. Ya, ada di sini tulisannya ini. Oke, kurang terang. Tulisannya memang kecil. Oke, demikian caranya. Sampai jumpa lagi pada video berikutnya. Like dan subscribe kawan-kawan. Terima kasih. Assalamualaikum.